Dabor, mo remersie L'Express, finn port enn lintere lor sa size la. E vreman, kan sa ti ariv mwa, li tre, tre tromatizan. Mo prezantman, mo enn konseye vilaz de Mahebourg, mo'nn eli de trwa fwa an tet de lis. Mo kontan verdir, mo kontan bann plant, parski mo kone avek bann plant verdir, li amenn plis kote pozitif. Par exanp, enn plant, li kapte CO2 40% e an retour, li donn nou oksizenn. Rezon pou lekel ki fer mo'nn lager pou Vallée Ferney an 2005, 2004, ti pe rod koup 18 pie adilt, se la deforestasion. Batay la ti long, me nou'nn resi gagne, nou'nn anpes pou fer enn lotorout dan Vallée Ferney. E la, sa bann plant la ti peti, mo'nn finn aroz zot, bers zot, e plant la linn monte, linn vinn gran, li lor rezerv, ena apepre 40 santimet. Se pa semin sa, se enn rezerv. Avantier, District Council inn debarke avek enn trantenn personel, enn trantenn polisie, crane, enn dizenn bann ofisie District Council, pou dir ki zot pe azir o non de Road Development Authority. 8 er mwin, 8 er 15, 8 er 30, mo'nn gagn enn kout telefonn par mo vwazin, ler mo'nn vinn la, mo dir li, sirintandan, kifer ou pe les bannla kas mo bann property, mo bann plant? Li dir bann lotorite sa. Mo dir li, wi, mo dakor, me selman, eski zot ena enn papie de lakour, enn zizman, a court order? Li dir mwa non, li pena. Zot donn enn notis, kan donn nou enn notification, ki dan 2 semenn, 3 semenn, nou bizin tire, si ou pa tire, kamion crane tou vini. Sa semin classified road la, li dir mwa non, bann enn lotorite, donk zot gagn drwa azir. Akoz zot enn lotorite, zot gagn drwa azir. Me District Council pa kapav sibstitie li a RDA. E le sirintandan pa nou finn otoriz tousala. Me bannla inn pran li avek fors. A enn moman done, mo dir mo pa dakor, mo pe al divan sa lif la, crane la, pou dir mo pa dakor ou pe fer sa. To pe fer mari, me mem kalot mo tonbe, lerla mo tou trap mal, rise, bouse. Mo simiz finn desire, mo lamans, simiz par deryer inn desire. Mo'nn gard simiz la, mo pou donn sa kom enn pies konviksion. Mo le kone kisannla inn desir mo simiz, kisannla inn trap sa simiz la, inn desire, ena so ADN ladan. Anmemtan, ler pe rise, mo pos inn desire, kas inn tonbe. Ena enn lot serzan ki ti vinn par deryer mwa, li'nn ser mwa. Mo dir li, mo pe mor, mo pe toufe. Lerla li'nn larg mwa enn tigit. Ler mo'nn al gagn papie 58, donk, doktores inn trouve ena bann ematom kot inn ser mwa. Se vreman tromatizan seki mo'nn pase ek sa bann lapolis la. E ler mo ti pe ramenn le sirintandan a lord pou dir li, be, dir li donn papie, ou dir mwa, li ena enn papie, be, donn papie la, papie dan biro, swadizan. Li finn les mwa met dan vann. Ler mo ti dir sa sirintandan la, be bannla bizin enn zizman lakour. Be li ti kapav dir sinp. Si ou dir mwa li lor semin, amenn li lakour, lakour kondann li, SSU vini. Pena sa. Ler mo dir sa semin la pou Road Development Authority. Li dir non, District Council se enn lotorite, li kapav ranplas li. Sa kalite langaz zot servi la. Se pou sela, nou pa'nn kapav fer enn seri mwayin for, e zot konn seki inn arive. Le pir ladan, ler bannla inn ris mwa met dan vann, amenn mwa lapolis, 9 er 15 par la, mo krwar apepre dan sa ler la. Lerla, ena enn gard, li apel serzan Imam Bakas, li met so lipie kot sa laport la pou mo pa sorti. Kan to sorti la, to gagn kout pie la. Mo bizin res la. Me selman mo pa'nn konsider sa kom enn imiliasion, mo'nn konsider sa kom enn martir. Mo'nn asize, asize. Preske tou lamatine, zot inn gard mwa laba. Dan lapremidi, zot inn larg mwa. Al to lakaz. Pena okenn sarz finn retenir kont mwa. E sa, mo santi febles la koumans vini, parski yer swar, 8 er, mo'nn manze, inn ariv 1 er midi, pankor manze, mo santi mwa. Mo'nn bizin bwar dilo dan tank. Ler inn larg mwa, lerla mo dir non, mo fer enn deklarasion ki, kouma lapolis inn tret mwa. Lerla bann inn pran deklarasion. Mo dir mo gagn douler partou. Mo gagn trom 58. Yer ek zordi, mo santi sa douler la, li repann dan mo lekor partou. Le pir ladan ankor, se ki mo redir ankor, si mo pa ti dir sa serzan la mo pe mor, li ti pou kontign touf mwa, ena enn pe met lame dan mo likou, pe ris mo semiz, mo pe trangle. Li dir mwa, ou kone, kifer ou ti rod interpel so? Me li normal. Mo ti bizin dir serintandan la, mo pa dakor. Me li'nn mal azir. Akoz samem yer mo'nn al dan Independent Police Complaint Bureau Port-Louis, pou fer sa konplint la. E anmemtan, mo ti solisit panel Avengers. Mo remersie zot atraver sa video la. Nou les zafer swiv son kour. Nou pou ena reynion samdi, dimans avek panel avoka, lindi pou desid lamars a swiv. Tre probableman pou servi tou sa bann dimoun la papie pou vinn lakour, parski pou zot partisipasion. Enn moman done, kan zot trap mwa, mo dir, larg mwa koumsa, larg mwa. Zot dir mwa, mo pe reziste. Me enn dimoun li pe trap ou inzisteman, ou pa reziste, ou pa dir, larg mwa, mo pe bouz mo lame koumsa. Mo espere samem dernie ka ki zot fer ankor. Mo pa'nn mor, mo pa'nn gagn okenn fraktir. Alor, mo fer enn lapel avek le Premie Minis, me sirtou, mo fer enn lapel avek le minis, Misie Woochit, Local Government. Dapre lalwa, se li ki ena dernie mo. Si District Council finn fote, li pa ti gagn drwa azir lor sime RDA, donn zot lord avek reprimann zot, retourn li, rann li so po fler. Sete sa nou lobzektif. Vwala enn tipe seki mo pe atann avek le minis Woochit. Dayer, mo'nn koz sa avek le Junior Minister, Misie Rajendra Singh. Ou kone, sel plas dan Mahebourg ki ou trouv verdir, se kot mwa. Me li pa lor sime. Mo kontign dir, mo mintenir, li pa lor sime, li lor rezerv. Mo pena problem. Demin ou pe grandi sime, ou bizin sa 30 santimet la, mo tir po fler la. Me où est le problème? Alor, vwala seki inn arive kom insidan. E mo remersie tou bann kamarad avoka ki pe donn nou koudme, bann Avengers, se bann benevol.